tahua mamanuk tulu halik. Jadi itu kalah. Perasaan mau paman. Harus naguratkan di zolma merminggu dari buri suku kan? Ya. Alih terundang. Kapan ya? Salam. Horas madihita sude ruas nihuriata. Adorang sota mulai ibadah ta ima pasion padua hodya peladi budarion. Perjulu mahita martangyang di bagasar fata martangyang nahoho mahita. Ta mulai mak. Amin. Ta mulai ma acara pasien dapat 2 hon di tonga-tonga ni huriata di Budarion.
Selamat pasien madihita sudi, pasien napaduahon man waeng natapatupa di tonga-tonga ni huriaw, pasien namarlapatan may si taunon manang siap dibagi naikot taunon ni Yesus. Hita hiando namar si taunon alanyak kadusat kadi, jalaikon bolong sabing nama hita hian ala pengotak idosa imahamatiani. Ape gabi pape tu ibadah do salusutna pisang-pisang dohot partinon aktai. Idon na taingot jalanan naeng hanguluhonotta mardongan mauliate di bagasan Borminon. Alani taparade marohatta pikiratta pahut-ihut acaraun. Maredde mahita sia bukwede nomor 610 sia ayat sada dohot 2. Di Golgota usol solido, sudah dosaku nabur budi, ia saliban mudarnai, puji Yesus Paias rohaki, puji Yesus. Jauh-jauh maita. Malua ausian dosaki, nun atung sonang martua au, di tano ondong anak-anak au, puji Yesus. Puji Magoarna, puji Magoarna, mudarna paias rohaki, puji Yesus. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni toddi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Kristus manaon na porsuk humokop hamu, tumadikot tiruan di hamu, asa diihuton hamu bogas nipatna. Dangadong dosa diula ibana, dang jupang akal di bagasan pamanganna. Dang mangisahi ibana dinahona Isak, dang mangasupi dinamanaon na porsuk, alai dipasahat do tu panguhum sitigor rohai, haleluya, martang yang mahita. Ale Tuhan dewata amanami na di banua gijang para si roha na sumurung, namadok mauliate do hami tuho, sian nasa rohanami ala dilehon ho anakmu nasasadai tuhamatean humokop hami. Asau nang mago na porsea di ibana, alai asa hanguluan saleleng nileleng na dinasida. Tatap mahami ali amanami di bagasan anakmu Yesus Kristus. Nagabi habadiaon dohot hatigoran di hami. Sai sesa madosa nami saluhut, ala ni pelean na sudenggan,
na pinilehon nai humokop hami, sai paileng mapinggolmu tutang yang nami, jala asi maroham di hami marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Hudul ma. Mari dehita siabu PD nomor 408 ayat sada. Bornginai di porlaki tarbege anggung bulun hinor honi duk nai sayon nama di johon ale amang bereng awon ai kota honoku molotungi sai saut mai unang tadi kon aku. Tatangihon ma udut ni partinaonan ni Tuhan Yesus adorang sosahat tuhau pinarsilangi. Alai na huduldo anggo si Petrus dialamani. Jadi didapotton sada perempuan maibana madok. Doho dongan ni Yesus nasian Galileai. Alai di porso si Petrus do di dokma. Dang adong huboto jaladang huatusi nani dokmi laos luar maibana tu alamat jolo-jolo jala martahuak ma manuk Alai marnida ibana diulahi na poso buru-buru ima mandok tu akkana jongjong disi odo sada sian nasida alai mamorso muse anggo ibana. jadi dung satokin nari didok akkana jongjong na di sini muse madok si Petrus atahe tongo doho dongan nasida ai halak Galilea doho gabe dipuka si Petrus ma marbuburahon dirina huhut manolodonon didok ma dang hutadda jolma nanidok munai dungi pitor martahuak mamanuk padua halihon. Jadi diingot si Petrus mana ni dok ni Yesus itu ibana. Tulu halido suada hononmu ahu. Adorang semartahuak manuk padua halihun. Jadi marningoti tumatangis ma ibana. Jadi dung diida si Judas Iskariot parjehei nanaing hona nama Yesus disolsoli marohana dipaula mana 30 rupiai tu akka situa ni malin do tu situa ni bangsoi nin nama salah doahu hujehe do hape nasomar pipot alai didok nasidama ndang rodi hami hodo nasari disi jadi ditipal hom maperaki tu bagasan joroi laos sumurut siani laho manikot Alai dibuat situa ni malim mahepengi nin nama dang jadi padomu ni tu artani joro ai tu horni mudar doi jadi mardos ni roha manasida manuhor hosa tuladang ni padehudon bahen perbadaan ni halak dagang ala ni ido ubahen margoari ladang mudar rodi sadarion tabegema korsian punguan ina kamis.
Mari dehita siabuk kwede nomor 12 ayat 3. Sadahalak natar hurung marguru tinodo ninatorom alaya dong matar hurung ujui sada perjahat nasumalin namargoar si barabas jadi ninna napungui nasida didok silatus matu nasida isedo dipangido hamu paluauku si barabas manang Yesus natar goar Kristus ido ai diboto do lateni roha nasida do ubahen na dipasaha nasida ibana alai sai disosoi akka situani malim rak do situani bangsoido monatoropi asa dipangido nasida malua sia Barnabas alai pusau do anggo Yesus dungi ninna panghumima madok nasida
isesian na duay di pangido hamu paluawku, jadi didok nasidama si Barabas, dungi didok silatus matu nasida, atong ahama bahenok kutu Yesus natargoar Kristusi, gabe saluhut na nasida madok, parsilak koma, alay ninna panguhumima, ayaha mana jahat di bahen, jadi lam gugu di pajauhon, parsilak koma, Dungi dito kusilatus ma Jesus, didok koma lisinganna, jadi didadani soldado ma sungsang duri bahet tupal, dia peho ma itu uluna, baju dap ma didalitot tu dagingna. dungi Roma nasida tujolo namadok, tabi diho ale raja ni Jahudi, laos dipastapi maibana, dungi ruar mamuse silatus, didok matu akka Jahudi, ida hamuma, hutogi hodo ibana tujolo muna asa diboto hamuna soadong jupang ahu salana, laos ruar ma Yesus majungjung susang duri, jala marbaju dap tabegema kor ama.
Marende hita siabuk PD nomor 152 ayat sada. Yesus nama morsa dosa ni portibio pangulu amin. Yesus nama dosa ni portibion pangulu amin. Yesus nama borsan dosa ni portibion sai pasona amin. Amin, amin, amin. Jadi didok silatus matunasida ida hamuma jolmai asadung di ida situani malim dohot akan naposo ibana dijauhon nasida ma parsilakon ma ibana dungi didok silatus matunasida buan hamuma ibana parsilakon hamuma aidang jupangahu salana gabe di alusi jahudima ibana ninnama marguru tupatik nami ikon marutang hosa ibana dibahed do dirina anak ni debata Ubegei silatus lam gadda ma biarna dungi diulahi muse tukaktorna didok matu Jesus sia dia doho alai dang dialu si Jesus ibana dungi didok silatus matu ibana dang aku pamuahu makatai dang dibotoho marhuaso doahu paluahon ho jala marhuaso parsilakon ho jadi dialusi Yesus ma dang adong huasom mangago ahu out unang dilehoni tuho sian gijang dibaheni gumodang dodosa ni napasahaton ahu tuho jadi olat ni ima dilului silatus dalam paluahon ibana alai majujui maaf ka Jahudi ninna do molo di paluaho do on dang ale-ale ni Kesar ai na mangalo Kesarido ganuk nama bahit lina gabe raja asadung dibege silatus hatai ditogihon ma Yesus harwar laus hudul ibana diha bangsa paruhumani na diinganan namargoar patar batu manang gabata didok anggo di hata heber imana masa di ari perhubasan paskai mareap hosniari dungi didok matu akka Jahudi ida hamuma rajamuna alai digogohon nasida majouhon padao mai parsilakom mai bana dungi didok silatus matu nasida parsilakonok kuma rajamuna jadi dialusi akka situan ni malimima dang adong raja nami dukon ni Kesari asadung di ida silatus nasumarguna hatana lam gadda tahe gaurna dibuat maaik mamuri tanganna di jolo ni natoropi huhut maddok lias doahu sian mudar neon hamudo nasare disi
Dungi ninna sudena toropima. Marsapata tuhami dohot yanakon nami ma mudarnai. Dungi saut ma dipalua si Barnabas. Alai anggo Yesus dilisingi. Dungi dipasahat ma asa diparsilakon. Tabegima korsian ama Immanuel.
Marede hita sia buku de nomor 26 ayat sada. Silang nabadiai Odolam belum buki Maralohon dosai Dohot padeleani Disudisi tanoni O malam belum buki Hujau kami ma calon setua isi bolot babatang yang pangodianon. Tapasada marohata, martang yang mahita. Ale Tuhan debata Jehovah namarha bangsa di Banua Gijang. Puji-pujian mauleate mat Tuhan di pasahat rohanami tujolom di Bornginon. Dipakilala hami do Tuhan asi dohot holong ni roham. Nasai totong mamasu-masu mangaramoti hami. Boy hami boho ulas tubagas jorom nabadion di bagasan hahipason dohot gok las ni roha. Ale Tuhan di bata Jehovah para si roha di partangyangan nami ima di pasion napaduahon di Bornginon. Tuhan namar ningot dohami di sitaonon dohot di hamamate ni Tuhan Yesus Kristus di haupinar silang humokop hami akka pardosa. Hupuji hupasangap hami maho Tuhan di saluhut ngulu nami. Mamasu-masu maho Tuhan totong diaka sude parenggul miton ni guru nami. Pasu-pasu ma Tuhan hami asa totong marhapor seaun nasitong. Marroha haholongan tujulum jala madok mauliate. Tuhan debata Jehovah para siroha. Mangido hami tuado pamu nabadiai di amanami uluan ni huriamon amang padita marga dalubis amang pandita wandi inang bibel saluhutna parhalado songoni nang calon parhalado nang sude na mengambil bagian diak pelayanan ni huriamon pasu-pasu matuhan saluhutnai asaboy nasida pada laton diak pelayanan di bagasar dame dohot las ni roha jala sangap ma di julum. Tuhan debata Jehovah di tahun 2020 tulun nunga ditetapot di HGBP tahun profesionalisme dalam penata layanan na berorientasi tu panggilan gereja secara profesional. Ali Tuhan debata Jehovah sianasimi mangidu hami di hurianamion asa homa nama masu-masu asa penata layanan di gereja namion boy mardalan secara profesional naksongoni di tonga-tonga di masyarakat naksongoni penata layanan parhepengon asa boy ma huria namio Tuhan gabi huria na mandiri nama adil nagok las niroha dot pasu-pasu jala totong mangului akka pudam. Tuhan debata Jehovah mangido hami totong tuado pamu nabadiai di panitia tahun profesionalisme naung ditetapon huriam leon matur di pikiran pasu-pasu nasida madelaton aka program naung ditetapon pasu-pasu diaka saluhutna kegiatan-kegiatan na naik si patupaon jala bukai Tuhan rohanami songon huria na adong di HGBP sentosaon asa terbuka rohanami Tuhan mangalian gugu mangalian materi
asa adong bainon yaka panitia di nama delaton program naung di Tuhan. Songani pe Tuhan panitia pembangunan naung terpilit di tikina salpu, leo tirni pikirat tunasida Tuhan. Di nalau madelaton aka program naung ditetapun yaka huriamon. Lehon akka hasabaron ni roha, lehon semangat, lumubi ma Tuhan, diakka sadani roha, di nalaho madelaton aka program naung ditotuhon. Di bata jahuba, para si roha na sumurung, rodo hami tu ado pamu na badiai, diuduk roha nami, takas di botoho Tuhan. Natongon marsahit amanami es manalu di rumah sakit Abdul Wahab Syarani di ruang ICU. Tuhan, tanganmu na badiai do huasom mana mamlukpon amanamiun. Lehon hasehaton ni pamatang Tuhan, asaboy tutikina, hami marsaor mamuji pasangapon guarmu na badiai. Songoninang akka keluarga, na mendampingi di bagas perawatan, papos rohani nasida, jala leon pasu-pasu marhite akka hahipason. Tuhan de bata Jahoba, mangido hami totong Tuhan, dipartugi dohot uluan ni bangsoon, leon tiur dipikira dohot bijak di sana, di nasida. Asaboy Tuhan madalaton uhum na masa di negara namion, di situasi na naing jonok tuaka pemilihan presiden dohot anggota dewan. Pos rohanami Tuhan, dame muna sumurungi manasonggop di tonga-tongani negara namion dohot di akasaluhut na partugi ng uluan ni bangso namion. Asaboy dame hami Tuhan, madalani ngulu-ngulu nami na pinasahatmu di tonga-tongani negara namion. Ale Tuhan debata Jahoba, mangido hami tong tuadopamu di saluhut naris ruas ni huriam, na sebuy rapak buy hami marsaur di bagas tikyon. Manangah hape Tuhan halangan inasida totong mapasu-pasu, asa buy hami marsaur tutikina, diakka nagale pamatang Tuhan, homa na mangalian, hasehaton ni pamatang, marhiti akka obat, dohot si panganon na dipangan. Songoninang Tuhan hami, naro di bagas tikyon, di pasisyon na paduahonon. Pasu-pasu mahami saluhut na songon ama ni uluan ni keluarga nami, di rumah tangga nami masing-masing. Lehon habisukon di hami, lehon tabani akka pangkat yakka perkerijuan nami. Asadong benon nami Tuhan, di napamulu-mulu akka keluarga nami. Inata nagabesi partangiang di tonga-tongani keluarga, asalam martaba-taba di akka haporsyaon. Di akka yanakon nami, di pertumbuhan Tuhan, homananga leon habipason, pada wakka parsahiton dohot akka jat-jatnya kana jahat. Songoninang di akka namar sikola, mulai sian sekolah dasar sahatu perguruan tinggi. Leon matuhan bisuk di nasida, asa ditikina, boy lulus nasida di bagasal lasni roha, jala boy pakyon na tuhatu tikina, di na mga luluyak kang ngulu-ngulu na naing si pasaton murpe tu nasida. Songoni Tuhan di anak kon nami, nanung dapat tikina marokap, pasahaton nami doho Tuhan tu tanganmu, asa boy dapat sirokap ni tordina, nasaugamo, dohot hami, jala nabui sa pikiran sa roha, asa tabbalas ni roha di keluarga nami masing-masing. Tuhan di bata Jahoba, satu kinay naing bigon nami matuhan, hatami na pinasahat ni naposom. Suruh matodim na ba diya Tuhan, songgop turohan nami, asa buhay Tuhan, hatami huwatu si hami jala hulaw kami, jala buhay manabay, bohal ni partod diyon nami, jala pasu-pasu matuhan, ama nami, napasahaton hatami. At sa totong nasida, marbisuk, jala marpahipaso di saluhut akka pelayanan na. Tuhan di bata Jahoba pardosa na gudang dohami, mangiduhami siya nasimi, jumulosesa dosa nami nagudangi, asa unang gabi pangabati, di asi dohot holong niroham, nanaing pasahatom mudupe tuhami. Marhite Kristus Jesus Tuhan nami, martaiyak kami tujulum. Amin. Mari deh kita siap buku de nomor 214 ayat sada. Saya cari Tuhanku di namarta iyanga patudu
Binani Jesus namana humokopa unang lomo ni rohaku lomo ni rohamasa. Asini rohama di hamu dohot dami nasian debata amata dohot nasian Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Salam. On matutu borngin paduahon di pertangyangan pasion namar ningot hita di panaunon ni Yesus Kristus laho tudoluk Golgata pa sauton sakap ni debata asa marhite panaunon ni Yesus sahat tu hamamatena sidung sudeu launna laho padumuhon jolma dohok debata manisa dosa ni jolma jala tuhanguluan nama noktong kadonga saha porseaun mulu di halak Katolik di Guari Maburginon Kamis Putih mengenang akan Yesus yang terakhir dalam perjamuan huhut mabasu pakni akasisiani untuk memberi keteladanan tusudi jol mana persea asa mengului sebagai hamba makobasi di bagasan ias dohot uduk serep ni roha pembasuhan kaki murid-murid Yesus terus dari berlangsung sahatu tikion sekalipun di gereja Protestan jarang dilakukan alai sa dipatu padui mulu adong aka event-event menang momen-momen tersendiri lumobi tuak kapar guru malua tuak kanaposo asa dia tusi apa itu makna dan arti pembasuhan kaki dari keteladanan Yesus Kristus tuak kanaposea laos di bagasan Kamis Putih di Bornginon paingotok kita doi betapa besarnya kasih Allah dalam kasih yang luar biasa marhite panaunon nai penderitaan itu naing disihi tarapak mananginangi mangauhon bahkan makanguluhon apa dan bagaimana arti penderitaan menurut orang percaya sesuai dengan firman Tuhan. Sungguh dia dututu hita mengadupi si taunon di bagasan hatani debata. Kadamang dainang terus dopeon sahatu hari marsugut tangi honotta panaonon ni Yesus sahatu hausilangi. Karena itu gereja mengingatkan kita ala dangarok sunggul-sunggul nakinin marsugut 2 hari per mingguon parpunguata ima parningotan hamamaten ni Tuhan Yesus dipukul pitu laos ihut manon ulaun nabadia atau perjamuan kudus songonima dipukul 10.30 asa ingot mahita dungi dipukul 2 arian nai hobartu aka nautaulahon ganuk taun disi mahita marningot detik-detik kematian Yesus di kayu salib sudi mahita kadamang dainang parsidohot diulauni tabuam mabuhal tabi ati boha parmale hita diariani
jala ido sumbul-sumbul nami adorak sahupadarhami jamita di Bornginon. Alani saya tutuhat tama tapasaha hadiriot tak anggiat taruli hita di hinatonggi hinatabu ni parsauran dohot tuhatai lumobi marningot ari hamamati ni Tuhan Yesus di hausilangi. Alani di Bornginon hata ni Tuhata manungguli paingotok kita sekaligus mangarahok kita songon akan aproseya di Tuhani hujahama dihita sian sada Petrus tolu ayat 10 tolu saat rodi 14a sonon mahatana jalai sedo nama jahati hamu molo dirikoti hamu nadinggan alai molo tumau na porsuk kamu alani hati goran na martua do hamu disi di hata Indonesia di dok songonon. Dan siapakah yang akan berbuat jahat terhadap kamu jika kamu rajin berbuat baik? Tetapi sekalipun kamu harus menderita juga karena kebenaran, kamu akan berbahagia. Amanginang molo sinukku kita diborngi perjolo natuari taringot tu dia majamita na pinasaha ni palditawan di Simanjutak. Tinagam do Bornginon lam toropnya kita. Alayalan yudara ima alasan nagumudang. Nabudari manungguli hita pajamot to diri tabi. Unangolo martup-tup do portibion. Laho majeheho Jesusi. Ay ido na niulan si Judas Iskariot. Martup-tup. Di hati Indonesia ahadu tahe sepakat untuk membuat suatu kejadian pajehehon Jesusi. Alaniaha, alani hepeng. Karena banyak di dunia ini alani hepeng mago haporseonna. Alani hepeng dangadong idana. Alani hepeng dangadong jati dirina. Itu yang terjadi di dunia ini. Jamoton dirim ima jamitai. Bornginon taalu si may di bagasan hatani di bata na kujahahon makinin. Teruslah melakukan yang baik. Sekalipun kita mengalami penderitaan, memang anggo portibio madok son hata ungkapan ada ubi, ada talas. Ada budi, ada balas. Muluhubain na dinggan ise maalot tah ido didok si Petrus. Molo tapatupa aka na dinggatu sude jolma. Pasti banyak teman kita. Jala ido tasuaton diganup keluarga tabi tuanak ko tabi burjuda unang mangalo nakada dinggani diula. Jala ido tajalo akapuda sena tuat-tuat tabi dinabur hak behita mangarato siya buna pasugid. Nadengkat di son ima napatuduhon pabua aka anak ni debatado hita. Pabua aka naung tinubus ni Tuhan do hita. Pabua aka naung parjolo do tadai hinatonggin na dinggan na binan ni Tuhan. Sehingga kita harus melakukan yang baik dimanapun dan kapanpun. So dia pe kondisional tak terus may taula. Alai molotung pe di dokter pukon. Boy do jolma
gabi menderita, manang tumau na porsuk, alani nadinggani, tanda petik di ayat 14, ala hati goran. Didok hatani debata martua do nasida disi. Martua do hita disi. Idu bahido Yesus tagan jamita dolok di pasahati bana tok kana toropi. Martua do akka namanaon ala ni goarna. Memang saya dong do nasolomo rohana tuhita. Dimanapun dan kapanpun, termasuk di tonga-tongannya kepersauran namargoar agama, namargoar huria, namargoar akka persauran, pasti ada yang tidak menyukai satu sama lain. Terkadang akadamang daidang diuji do hadiriotta songon halak na persea hita. Tabilangi ma ari-ari ni ngolutta. Naung sadiabe mau murtah di bait Tuhani sahatu sadarion. Bahkan harapan kita akan panjang umur kita. Jalaido tangyak tabi. Dalam hal mengikut Yesus, mangihutton Tuhani, dibornginon ikolau do rohatta, diuji do hita disi. Sebagaimana nagtabigi rentetan ni pardalanan panahon ni Yesus. Nabudari na mga sahop podang mate do bahinon ni podang. Pardalanan ni Portibion akadamang dainang ise na makanguluhon botohon haguguon ni Portibion mate do bahinon ni ido nedok na disi. Alay na mangihutton Jesus berbeda adul tu Portibion. Idu bahen kehadiran Yesus tu Portibion adalah membawa damai, bukan berperang. Idu natajalo makna simbol kehadiran Yesus, di mana dia masuk ke Yerusalem bukan menaiki kuda sebagai simbol kekerasan atau peperangan. Alai haliu dido songon na diwarihon ni si Sakaria jauh sebelum Yesus lahir. Karena itu Yesus menggenapi kitab para nabi bahwa Mesias adalah Yesus sendiri menaiki keledai. Simbol keramahan, simbol haserepon ni roha, simbol pengampunan. Ido haroro ni Yesus tu Portibion. Sekalipun dunia ini dan pada saat itu penduduk Yerusalem termasuk Galilea dan Judea telah menyaksikan Yesus adalah raja untuk mengembalikan kejayaan Israel sama seperti kejayaan pada masa Daud. Orang-orang Zelot yang salah satunya adalah direkrut Judas Iskariot menginginkan Yesus sebagai raja supaya membebaskan penjajahan Romawi, supaya Yahudi merdeka, Israel merdeka pada saat itu. Itu sebabnya Judas menyesal
Ya blok ko mahepengi. Alanyo do HP. Dan diripui bana Yesus songoni dan ngulu mangalotong uduk do. Karena memang kita para nabi juga mengatakan dia seperti domba yang dibawa kepada ahadu warni si gusting ibana. Hohom dan mangalo. Yesus menggenapi itu. Kebaikan hatinya terus terpancar. Sekalipun dia harus dibuli. Hidup bahen, dukon, dan saut na pinangido ni natoropi. Membebaskan mereka dari penjajahan Romawi. Ketika Yesus tertangkap di Getsemane oleh para soldadu. Disomma mulai. Bahkan di Bornginon. Ngata biginakin na dibuan ni bana tu si Pilatus. Sebagai pemerintah yang tertinggi pada saat itu. Ahamaidok natoropi. Parsilakon maibana. Tumagod do si Barnabas. Lomoni rohana sida. Ima seorang penjahat. Yang tidak terampuni sebenarnya pada saat itu kesalahannya. Alaiku Yesus emak menggetihon ibana tuhau silangi. Kadamang dainang nasa na pinatupan ni Yesus sa setong na kacamata Allah adalah kebaikan. Ala ibana do pardengganan ni debata tu portibion. Yesus do padumuhok kita. Jolma pardosaun do debatana badia. Itu sebabnya pada zaman Israel darah domba yang dioleskan di pintu tiang rumah-rumah orang Israel saat ingin keluar dari penjajahan Mesir. Itulah arti Paskah dalam perjanjian lama. Ketika Allah lewat malaikat pencabut nyawa melewati setiap rumah-rumah yang ada di Mesir, melihat ada darah domba yang dioleskan di pintu setiap rumah itu, maka selamatlah rumah itu. Selamatlah anak sulung buah baju ni parjabui. Itulah Paskah dalam perjanjian lama. Maka ada Paskah dalam perjanjian baru. Darah domba anak Allah sendirilah yang akan menghapus dosa dunia ini supaya tidak mati tetapi diselamatkan oleh darah itu. Ido na manungguli hita amanginang di sitapuka pertanggungan pasyon sahatu hari Paskah dari Minggu pola di HKBP 2 hari marturut-turut. Alan di Bornginon ketika Tuhan berbicara kepada kita, molo tatau piak kahamaolo di Portibion nang mata kasih tahanguluhon alani Kristus mak, alani hadengganom mak, alani habonaron mak, alai molo alani hasalaata doatong, molo alani langgus nerohatta doatong. Ido na masa di Portibion, siapa yang salah akan dihukum. Tapi ketika kita menderita karena kebaikan, tabaido na dinggan, tauji do na tamak, tapasaha doakana tupak, ala ikon say dibuli, dijahati, bahkan dipasiding. Maka firman Tuhan mengklaim, madoktu hita, martua mahita disi. Dan adinggad do mulo tapatupa, aka persaura di tonga-tonga ni huria.
Dan adinggad do mulota patupa akapeliata tu debata. Taurupi dongan taarahod dongata tu akan adinggani. Ido dalata menyaksikan maka tidakon haporsiauta si huton Kristus. Dan itulah yang mengarahkan kita menginang maparbuihon ngulu haporsiautai. Unang tadok porsia doau hape hosom dorohakku. Unang tadok tu debata holong dorohakku tu ho. Hape iri hati, dendam, kecemburuan melekat pada hati kita. Unang tadok tu debata ali Tuhan innahita. Hape di bagasan hati-hati tak akasibulis maringanan. Ini perlu kita hindarkan. Talatih madirita. Tapa somal-somal ma tuhadaulaton in Apostel Paulus. Nomor 8 doi hidup mengikut Tuhan harus berada pada titik terendah. Disilang ni Tuhan hidup hita margugu mangulahoni. Hidup bahen sekalipun kamu harus menderita karena kebenaran, kamu akan berbahagia. Bahagia di sini adalah bahagia karena kita berada di pihak Tuhan. Bahagia karena Tuhan memampukan kita. Anggusnya kajol maut tai dua manginang. Satabi adong pehatana sutabu tabigi pitor tabalos doi. Haru disuwi jolma anak kotai taboto ise tortaroro doi. Haru dipitna jolma hita taboto jolma nai perkara do ujung ni ima anggo portibion. Alai dibuat terpuhod do hita mangatusi hadiriota songon halak Kristen. Naing takas tahanguluhon silang ni Kristusi natadok hita margugos yani ima tahanguluhon. Sebab si salib itu silangi simbol penderitaan. Mengenang dan mengingat Kristus yang tersalib. Laho manisa dosata. Songoni mahita. Alani daksalana diba kadongan saha porsiauta. Baik di Eropa maupun di Asia. Secara khusus di negara-negara Filipina. Saya dong do di Patupana Sida. Sada kegiatan. Mereka rela untuk beberapa menit disalibkan. Tentunya ini adalah hal-hal yang spektakuler. Asa dihidala nasida sungguh dia do tutuna di parsilakoni. Atau mungkin bagi mereka yang mau hidup selibat mengikut Kristus sampai pada akhirnya tanpa menggabungkan diri kepada dunia, tapi mereka ingin seperti Kristus menderita. Ala jonok nasida tu debata. Ale melohita di HKBP secara khusus dan pole kosongoni nian. Nangpe di Portibion gudang akagalubangi. Persoalan demi persoalan termasuk maka tidakon Kristus pajongjong gereja diorai, dibakar, bahkan kita dan anak-anak kita sekalipun mereka pintar dan seharusnya memiliki predikat yang baik, tapi harus dinomor berapakan. Hidok tu hatta di Bornginon berbahagialah. Boido dang tajalo upas ya Portibion. Ale yang gusia debata jalo onnya kana porsia mai. Detikina tagad di Portibio pena paluasonna doa kana porsiai mertua. Mertua dalam konteks hidup karena Tuhan. Unang
marlas di roha alani hajahaton, alani nadingganima. Idubahan prinsip mengikut Kristus adalah prinsip dekat dengannya. Jala makanguluhon, songon sisean, nauduk jala serep, jala ima hadiriota ka manginang, martua mahita, mulu di luas di batahita, manuhuk silangi, jala dapotan hanguluan. Tuhan memberkati. Amin. Maulihati Tuhan, ala martua dohami mangihutoko. Nakpe kotaunon nami doa karagam ni namasa di portibion, ala ni haporsiauni, ala ni habonaronmu, ala hulahami nadinggan, ala hubaik kami akan atama, songon nanidokmu. Atong unang sumurut tami mabahin nadinggan, loas sami, margugu, marhititod di parbadia, ay gabe sira do panodang dohami, moluhulahami di portibion. Idia kami maringanan, ahape profesi nami, saluhut mahami, mangulahon nadinggan, hobar tulomo ni roham. Marhiti Yesus, Tuhan nami. Amin. Demahita nomor 412 ayat sada do tulutna, las disom mata pasahat, peliata, sada adat sada di. Didolok adwi silang ni Tuhani samudar sabti jurdoi Yesus mate disi asamalum dimai sude akagun dog rohai dibanding Tuholong rohaki Mida silang di Golgata upasol diriku tusi dapat surga perdalan aki. Dileai jolmai silang ni Tuhani ape halua odoi nanggodang dosaki salai sesadoi di baitmu
durus disi dibaini tung holong rohaki bida silang di Golgata upasol hotiri kutusi dopat surga pardalanaki. Ayat dulu lima kita jom. Nama Barsiadi Mudarni Tuhani Nata Palasolo Awon Tung Naberniti Tahun Tuhan Yesus isi paluahon su dehi taon dibani tung holong rohaki bida silang di Golgata upasol hotiri kutusi dopat surga pardalanaki. Tatangnyakon mapiliata martangyang mahita. Ali di bata aman nami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan. Duhot na sauli basa na mauli utus. Upasahat tami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asahu parhaseyang hami pilihanon. Pati buluhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami gudang ni sileon lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rak mahita martangyang ditangyang hatopatay. Ali aman nami na libanot ijang. Say Roma. Say South. Lehon matuhami sa dariyon hangguan sa. Sesa madusa nami songo panesa nami di dosa nito. Unak kami tugihon to pangcunan. Palua mahamisian pangalu. Ay huro na punaharaja. Dohot haguhon. Rodi hasanapun sa. Amin asin ni rohani Tuhan Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani di bata ama. Dohot parsaoran ni todi parbadiay mamangaramuti mamasumasu hamu saluhut na. Amin. Si panganon bornginod dihita, sudi mahita majalosa